Fab Kis lub uas La Florence no na. Lub no yog Fab Kis lub os. Mas hauv no mas muaj chaw zoo nkauj kawg nkaus no, los sau li no na, La Florence no na. Kuv lub npe hu ua Xab Vaj Xeem Yaj Voov. Kuv los nyob hauv Nplog teb no tau ntau ntau lub xyoo lawm. Kuv pom tau tias txoj kev nyob hauv lub teb chaws Nplog no yog ib qho muaj lub opportunity rau peb sawv daws los ua ib lub neej rau teb chaws no yog ib qho chaw zoo. Koj txhob xav tau tias muaj ntau ntau tus mas cem ua liaj ua liam, tab sis thaum koj xav tau tias cem kom koj zoo siab xwb, tab sis mas peb tsis xav li koj xav ko. Lub teb chaws Nplog no yog lub teb chaws Nplog uas tab tom tsim kev vam meej. Yog koj txawj los nyob ces koj tsim koj lub ceeb tsheej rau lub teb chaws Nplog no ib qho chaw zoo tshaj plaws rau koj na. Kev ua neej nyob lub teb chaws Nplog no mas nws tsis zoo li lub siab xav hais tias koj cia li los, koj cia li los nyob noj na, tsis zoo li ntawd os. Koj tseem muaj nyiaj, koj los nyob teb chaws no koj tau zoo, koj nrhiav dab tsi los kuj tau raws lub siab xav. Yog koj los nyob koj pom tau tias lawv yeej vam meej mus deb tiag tiag. Koj muab xav tau tias 50 xyoo dhau los na, lub teb chaws Nplog no vam meej mus deb heev lawm, ib qho chaw zoo tshaj plaws. สวยงามทุกคนเนาะ อันนี้ชื่อหยังนี่นะ อันนี้ดิ ว่าเฮ็ดเวียกอันนี้โดนแล้วบ่ เป็นพาร์ทไทม์ได้ปีหนึ่ง ปีปลาย ได้ปีปลายแล้วบ่ โอ้ ดีเนาะ โอเค Peb pom tau tias lub teb chaws Nplog no yog ib lub teb chaws zoo nkauj heev na. Koj saib cov neeg Nplog uas lawv nyob rau lwm teb chaws na, lawv los tsim tej chaw ncig ua si no zoo nkauj tiag tiag na. Kom peb sawv daws to taub tau tias lawv yeej vam meej mus deb heev lawm. Las vam 50 xyoo dhau los no, Nplog lub teb chaws no mus tau deb tshaj plaws li yav tas los lawm na, tsis zoo li tam sim no na. 50 xyoo dhau los no Nplog lub teb chaws no kam pha tha na no mus tau deb tiag tiag. Mas kuv xav kom koj to taub li ntawd. Nom tswv no lawv yeej paj kuab khuam qhib txoj kev dav rau sawv daws los ua noj ua haus, los ua liaj ua teb. Koj txhob yog ib tug neeg lim hiam, ib tug neeg lim hiam siab tsis zoo siab tsis ncaj koj nyob tsis tau na. Koj tsis yog ib tug neeg coj ncaj ncees, ua ib tug neeg no coj lub siab dawb paug los kho koj lub neej no, nom tswv lawv yeej qhib txoj kev dav rau sawv daws. Yog koj los tsim kev kub ntxhov no, nyob lub teb chaws twg los koj yeej nyob tsis tau na. Peb ua neej nyob no mas peb yuav tsum nco ntsoov tau tias tib neeg no nyias muaj nyias txoj kev xav ib yam, tsis zoo ib yam, tab sis txoj kev sib hlub no yog qhov ntau tshaj plaws. Qhov zoo tshaj plaws no ces koj txhob hais txog tias koj nim yog xeem no yog xeem tod coj dab qhuas li no peb mus tsis tau lawm. Peb nco ntsoov tau tias peb ua neej nyob ces seb koj puas hlub kuv na. Yog koj hlub kuv, kuv hlub koj ces peb sib pauv dag pauv zog, peb ua lub neej no mus kaj siab tshaj. Yog tias koj ua ib lub neej es koj pheej hais txog qhov uas sib ntxub xwb ces peb yuav sib ntxub pes tsawg txhiab xyoo ntxiv ne. Peb Hmoob no peb twb los ua neej los tau npaum no txhiab xyoo lawm, peb twb tsis vam meej ne puas yog? Qhov no tsim nyog peb tau los sib pauv tswv yim los sib kho peb lub neej. Qhov no yog qhov uas peb mus tau zoo tshaj na. Koj saib Nplog no ua lub neej no lawv los mus, cov tus neeg Nplog no yog ib tug neeg Nplog nyob Fab Kis teb os. Nws pom tau tias yog peb tsis tsim kho xwb na, peb tsis nrhiav kev vam meej xwb na, yog peb los tsim kev vam meej, peb los nrhiav kev vam meej ces peb yeej vam meej ib yam li lwm teb chaws thiab na. Ces kuv lus zoo siab ntau kuv tau ntsib nej sawv daws no mas kuv pom tau tias ib qho chaw zoo tshaj plaws. Qhov no yog qhov chaw uas lawv caij xi lim, lawv caij xi lim ces lawv los mus ua cov khoom no na, dai rau koj lub duav los koj mus caij xi lim mus nce tej roob siab siab no ua si na, zoo nkauj kawg nkaus na. No xwb. Qhov no yog qhov chaw muaj chaw ncig ua si. Cov neeg nkag mus rau hauv no mas kom sawv daws no tsis txhob sib thuam na yom. Peb sawv daws sib hlub sib pab na. Koj muab xav tau tias teb chaws Nplog laj vaj 50 xyoo los no luag vam meej kawg nkaus na, luag tsis zoo li peb niaj hnub sib ceg os. Koj nyob rau lwm teb chaws ces koj pheej xav tau tias nws phem phem no, peb teb chaws Nplog nws vam meej thiab mus tau deb tshaj plaws na, ok. Tseem tias peb tab tom nkag los mus rau hauv los mus them nyiaj nkag hauv no na. Ces lawv tseem muab nkoj xa peb mus sab tim ub os. Yog tias koj tau tuaj txog no ces koj nkag los saib qhov no na, peb tab tom los mus them nyiaj. Tam sim no ces peb tab tom nkag mus rau hauv uas lub nkoj na. Ces lub nkoj no yuav xa peb mus rau thaj hav zoov pob sab tim ub no. Pom tau tias yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab lom zem kawg nkaus na. Yog cov kwv tij neej tsa tus twg nyob rau Fab Kis teb uas, Amelikas teb uas, rau Canada teb ces los ncig qhov no na. Qhov no zoo nkauj kawg nkaus li os. Tus no yog tus dej Nab Nkeej na, tus no na. Tus no yog tus dej Nab Nkeej. Ces peb ncig los ua si rau ntawm no. Muaj ib txhia mas pheej cem cem tias nim yog tsis zoo mas nim ua li ub li no. Tab sis qhov no kom peb sawv daws txhob to taub yuam kev. Lub teb chaws Nplog yog lub teb chaws Nplog lawv yeej qhib txoj kev dav dav rau sawv daws los mus ua neej nyob rau teb chaws no na. Qhov tseeb tshaj plaws no ces koj txhob ua tej yam tsis zoo xwb, ok. Yog koj ua ib tug neeg zoo, pha lab mees zoo, ces koj txog qhov twg los koj yeej nyob tau. Yog tias koj ib tug neeg es koj ib tug neeg tsis ncaj, neeg siab phem siab tsis zoo ces koj nyob txog qhov twg los koj yeej tsis haum neeg. Kuv tseem zoo siab tias Donald Trump ntes cov neeg phem phem no mus kom tag. Ok, qhov no ib qho chaw zoo kawg nkaus li os. Ces peb tab tom nkag lub nkoj no na. Peb nkag lub nkoj no ces peb yuav mus rau sab tim ub. ສະບາຍດີ. ອັນນີ້ເຈົ້າຂອງນີ້ບໍ່? ເຂົາປີ້ມີ ບໍ່ຕ້ອງເປັນຫ່ວງດອກ. ຄັນໄດ້ລົງມາແລ້ວ ແລ້ວກໍມີປີ້ໂລດ. ໂອເຄ ມີເທົ່ານີ້ແຫຼະ ມີເທົ່ານີ້ແຫຼະ. Cov no cov Hmoob, yog Hmoob los yog Nplog na? Cov no Hmoob los? Nws yog qhov twg tuaj? Ha, nej nyob Vias Cas no thiab los? Ok, zoo siab tau ntsib nej os. Puas muaj zaj na los? Puas muaj zaj? Puas muaj zaj na ha? Cas tsis muaj zaj los? Ces peb tab tom nce mus rau saum uas qhov chaw mus ua si na. Qhov no mas ib qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus hauv no na, ok. Yog leej twg tuaj pom qhov no ces ib yog ntaus nqi hais tias lucky tshaj plaws na. Peb tab tom nce rau ntawm thaj hav zoov no, La Forest. Zoo nkauj kawg, lawv tuaj pw, lawv tuaj pw ntawm no si na. Lawv tuaj rub theej lawv pw no tib si os. Yog koj tau tuaj, muaj ib txhia na pheej cem cem tias tsis zoo no na. Koj twb tsis zoo na, luag cas zoo tau rau koj na? Koj yog neeg zoo ces luag yeej zoo rau koj tag nrho na. Koj saib lawv tuaj, lawv tuaj pw tom no na. Lawv tuaj kab cov theej ces lawv tuaj pw qhov no ua si na. Ces lub rooj no yog ib rooj uas zoo nkauj tshaj plaws. Oh, so beautiful here. Zoo nkauj tiag tiag li na. Yawg, peb nce ceeb tsheej lauj. Nce ceeb tsheej Nplog teb no lauj. Zoo nkauj tiag tiag li. Zoo nkauj tiag tiag li. Nej cov Hmoob, nej cov Hmoob nej nyob rau lwm teb chaws na, nej txhob cem cem tias Nplog teb mas tsis zoo. Nej puas piv Nplog teb ces kum lawm, zoo nkauj tshaj plaws, koj saib rau cov no mas zoo nkauj tshaj plaws lauj. No, tam no lub nkoj no tab tom xa peb mus rau sab tid na. Ces peb mus no ces peb zoo thiab peb tau ntsib pab Hmoob tam no. Ces peb tab tom mus ncig ua si qhov no na. Ces tau mus ces peb mus rau sab ntug dej tim no. Ib tug Nplog kawm ntawv nyob Fab Kis teb, nws los thov lav thas npas es muab ua ib qho chaw zoo nkauj rau sawv daws tau tuaj ncig no. Qhov no mas lawv hu tias La Fontaine no na, los yog tias La Forest no na, mas zoo nkauj kawg na. Tsis hais lub teb chaws twg, nyias yeej hlub nyias haiv neeg, nyias yeej hlub nyias lub teb chaws tshaj plaws. Vim xav kom lub teb chaws uas yus yug ntawd cia siab, xav kom lub teb chaws ntawd muaj txoj kev kaj siab. Luag yeej tsis khuv xim luag tej tswv yim, luag yeej nqa luag tej txuj ci coj los tsim kho luag haiv neeg, luag thiaj ua tau ib lub teb chaws zoo nkauj tshaj plaws. Koj saib lawv cog tau tej qov tsov, cog tau puas tsav puas yam no zoo nkauj kawg. Mus qhov no mus, mus tsis pim koj na. No mej mus qhov no mus ho. Tsis pais os. Tam no peb yuav nkag mus rau lub tsev Forsyth no na. Lawv design ib co ntoo zoo nkauj kawg. Lawv tso cov ntoo pem toj siab tuaj cog, lawv tso cov hij no ces lawv tso txias. Qhov no ib qho uas neeg Nplog no lawv yeej khoob khuab los tsis yooj yim os. Lawv yeej khoob khuab tej hav zoov hav tsuag no ntau tsav ntau yam na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Zoo nkauj tas tas na. Xiam qhov tsis muaj noog xwb os. Tsis muaj noog thiab mas zoo nkauj tiag tiag tuaj no. Zoo nkauj tas tas li na. Cov neeg uas lawv muaj kev kawm ntawv siab siab ces lawv yuav los phav thaj nas lawv lub teb chaws zoo no tiag. Cov ntses no mas, cov ntses no mas tib neeg Nyij Pooj mas lawv nav thwm tshaj plaws na, lawv tias koi fish na, fish koi no mas ntses koob hmoov na. Zoo nkauj kawg nkaus na na. Lawv tso dej saum no los na. Lawv tso dej saum no los kom qhov no nws zoo ib yam li toj siab na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Zoo nkauj tiag tiag na no na. Zoo nkaus toj siab tsis tau los mas no na.